мар мон сярысь малпалозы дышетӥсьёсы. Олимпиадае пыриськизы гуртъёсысь но карысь нылпиос. Котькуд класслы нимысьтыз ужъёс дасямын вал, а заданиос дышетскон программалэсь эсэпсэ чакласа радъямын вал ке но, котькуд олимпиада капчиен уг сётӥськы. Секытгес элементэз вань, но уг-а программаез школалэн. Но нылпиос пӧртэм сямен гожто, но ӧй вал на сыӵе учыр, медаз быгаты шуыса лэсьтыны олимпиадалэсь заданиоссэ. Тужгес но трос баллъёс люказы Дэбес, Алнаш ёросъёсысь но Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиысь пиналъёс. Зар-Медло школаысь укмысэтӥ классын дышетскись Влада Ершова, оло, нырысетӥ инты ӧй но басьтысал, ас вакытаз кунсьӧр кылэз дышетонэз кулэ ик ӧз карылы. Витетӥ классысен ик дышетскиськом вал. Мынам стимул ӧй вал, дышетскеме уг поты вал. Собере визьмаськи, асме киям мар-а басьтӥ шуыны, и тӥни кияме витьлы сдать. Укмысэтӥ классъёс куспын кыкетӥ инты басьтӥз Зар-Медло школаысь ик пияш Даниил Поздеев. Та вормонъёс дышетӥсьсылэн ужезлы вылӥ дунъет, пиналъёслэн нош ваньмыз азьланяз на. Кунсьӧр кылэз дышетон капчиен уг сётӥськы ке но, воксё быдэстонтэм но ӧвӧл. Сыӵе капчиен уг, дыр, вера, всё равно ужано, туж hard working. Озьы шуысал. Олимпиадае пыриськись пиналъёслэн азьланяз паськытэсь луонлыкъёссы дышетскыны но уж но шедьтыны. Туала вакытэ котькуд ӧнерын кунсьӧр кылэз тодэм кулэ. Александр Бекузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.